Чӑваш Ен Правительствин паян пушарта шар курнисене пулӑшу парасси пирки те йышӑну кӑларчӗ. Вут-ҫулӑмра пурӑнмалли кил-ҫурт кӗлленнӗ пулсан ҫемьери кашни ҫын пуҫне патшалӑх хыснинчен 10 000 тенкӗ уйӑрса параҫҫӗ. Мунча, гараж, вите е ытти хуралтӑсӑр тӑрса юлнисене 5000 тенкӗпе пулӑшӗҫ. Ҫак кунсенче Раҫҫейре ҫӑлавҫӑсен вӗрентӗвӗ иртет. Ӑна пушарпа ейӳ сиксе тухсан инкексене сирме хатӗр пулас тӗллевпе йӗркеленӗ. Чӑваш Енри штаба вара паян чӑнласах та ҫулӑм тухни пирки хыпар ҫитрӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Вырӑс Улхашӗнче ҫӳп-ҫап тата типӗ курӑк ҫунтарнӑ вӑхӑтра 4 йывӑҫ ҫурта тата йывӑҫ кӗлете вут хыпса илнӗ. Вӗсем тӗппипех ҫунса кайнӑ. 2 ҫуртра никам та пурӑнман. Телее, ҫынсем шар курман. Вӗрентӳ сценарийӗпе ҫумӑр вӑрах ҫунӑран тата юр ирӗлнӗрен Улатӑр тата Пасна юханшывӗсем ҫыранран тухнӑ. Улатӑр районӗнчи Сакӑр ялти 59 ҫурта шыв илнӗ. Муниципалитетра кӗске хушӑра чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки пӗлтернӗ. Мӗнпур яваплӑ ҫынна ӗҫе явӑҫтарнӑ. Кун пирки штаба Улатӑртан видеоҫыхӑну урлӑ пӗлтерчӗҫ. Сӑмах май, ҫак вӗрентӗве республикӑри мӗнпур муниципалитет хутшӑнать. Республика штабӗ вара Атӑл леш айккинче вырнаҫрӗ. Унти сценарипе вӑрманта пушар тухнӑ. Вӑл ҫуртсем патне ҫывхарать. 7 ҫурта вут хыпса илес хӑрушлӑх пур. Вӑрманта пушар ытларах канакансен тимсӗрлӗхне пула тухать. Ҫавӑнпа та асӑрхаттару ӗҫне кунта вӗрентӳ пуҫланичченех пуҫарнӑ. Паянхи кун уже плакатсем пожар енӗпе ҫул хӗррисене ҫакатпӑр, канмалли вырӑнсене ремонт тӑватпӑр, хатӗрлетпӗр. Минполоса уход тетпӗр, пожар иртсе ан кайтӑр тесен ӑсене сухалама уже тытӑнасшӑн тытӑнатпӑр. Паян ырансенче уже юр ирӗлсе пырать. Пирӗн пожарный машинӑсем, цистернисем хатӗр, тракторсем хатӗр, тракторсем ҫине плуг ПКЛ-сем ҫаклататпӑр. Олег Николаев кашни тытӑм вӗрентӗве мӗнле хатӗрленнине, ун вӑхӑтӗнче мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнине ыйтса пӗлчӗ. Вӗрентӳ пулин те пӗлтерӗшсӗр ӗҫ ҫук. Вӑл шутра ҫӑлав ӗҫне хутшӑнакансене апатлантарма тата канма вырӑн туса панипе танах. Хӑв алла тытса ҫак ӗҫе тунӑ чухне, ҫулӑм умӗнче тӑнӑ чухне, шланга алла тытса унӑн вӑйне туйнӑ чухне, паллах, туйӑнать чунра хӑрани мар, ку урӑхларах япала. Тен, хумханнипе ҫак ӗҫе туса хӑрушлӑха сиресси пӗрле вот хутшӑннӑ самант. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек паянхи мероприяти вӑл питӗ кирлӗ. Тӗрлӗ службӑсем мӗнле ҫак ӗҫе ирттерме хатӗрри, вӗсем пӗр-пӗринпе пӗрле ӗҫлесе питӗ хастаррӑн та питӗ килӗштерсе ӗҫлени пирӗн пурнӑҫра енчен те ҫавӑн пек сарӑмсӑр самантсем сиксе тухсан, ҫак сарӑмсӑр самантсене сирме май пурри, паллах, питӗ кирлӗ. 2 кун пыракан вӗрентӗве 3000 ҫынна тата 160 яхӑн техникӑна явӑҫтарнӑ. Вӗрентӗве тӗрлӗ тытӑм хутшӑнать. Пушарнӑйсемпе ҫӑлавҫӑсем, вӑрман хуралӗн ӗҫченӗсемпе полици, медицина ӗҫченӗсем. Кашнин уйрӑм ӗҫ, анчах пӗр тӗллев – инкеке кӗске вӑхӑтра сирсе шар курнисене пулӑшасси.